Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gurubor báiyain, keén asó? Arkanor Rohingya báiyain. Añí ekkán video clip dekí de 10 second, 10 minitor video clip, yá Malaysiar gótona. Maiyafuare biyasor gorí, ar din yián uore mikká tákiyaré, 10-12 zon beçaindor muúntu, hóoror muúntu biyasor goríyaré becá becí maijjé. Muhammad Islam hoóde manúic óiye bóle. Ehón maiyafua hoóde onora video clip fúniso. Te hílla bafor muúntu, beçibar muúntu yó, ar no zon, 10 zon maincé de asé. E maiyafuar beçabar yó baijja baijja bóle mari félaiye. Tóile Rohingya koum hoóde íba ettór beyadob kafer óigiyé de, iín honó zu nái mor báiyain. Endilla beyadob kafer iínoré, Rohingya namor beyadob kafer iínoré sáñça sáñça kotol gorí félo onora. Becá becí faida táiba mor báiyain. Fura koumor izzot hótom gorí féler, fura koumor izzot loiyaré kélar. Eén uggúa maa bóinore aijja de asé, cúddor hóoror muúntu, oforon maincór 10-12 zon maincór muúntu doroza melari, e maiyafuare biyasor gorí thañkiyaré maijjé hoóde. Maiyafuar beçaré yó 10 zon maincé mariyaré mari félaiye hoóde, thiañ sur goijjé buli hoi hánnak. Ó mor báiyain, duniyar mazé yattinara nainsafi, yattinara de asé ki nam hoó, gair kanuni, yattinara beyadofi, yattinara de asé ki nam hoó, kuffargiri duniyar mazé ar óit no fare. Mor báiyain, e Malaysiar báiyain, onoráre hás gorí hoó zadde, onoráttu zodi zorra borabor iman asé de óile, e 10 zon manúic iínoré fáñci di félaibálla bílare kucíc goró. Híyar baade de asé ki nam hoó, e maiyafuare de asé hóororé, ze fuawa mari félaiye, hítararé onorá zeéne fare héne izzotoré sóñlo, zeéne fare héne onorá de asé tararé kissú de asé ki nam hoó, modot wagaira goró mor báiyain. Yián óilde Islam, yián óilde din, yián óilde insaniya. Ze tará nainsaf gorí 10 zon maincé ekzonoré mari félaiye, manúic iínoré fóri fáñci di félo, sáñça sáñça kuñçi kuñçi kotol gorí félo mor muhtaram báiyain. Ó báiyain, duniyar mazé endilla ekkán insan, uggúa maiyafua, uggúa maa bóin, de asé, ar dikká thañki, biyasor goríyaré maredde, iín ki kafer? Iín ki kafer? Hétolla buli mor báiyain, ze zagat endilla mamala goré, kidnap gorouk, yá gundaye marouk, Bangladecor rifujit, yá Malaysiat ók, yá ar oinno honó decot ók, endilla zodi anaçi kafer lot fodde óile, Rohingyar namor anaçi kafer lot fodde óile, fóri onorá zogora di félo. Manúic mari félo, Rohingya koum hoóde iín, Rohingya koumor beyadob anaçi manúic mari félo mor báiyain. Kafer marat tinara suwab óibo. Kafer Mog Borma terroristoré marodde, híyat tinara suwab óibo. Rohingya kafer zodi tuáñra mari félaiyo de óile, endilla beyadob Rohingya kafer zodi onorá mari félaiyo de óile, Mog Borma terroristoré maijjó de, híyat tinara suwab óibo. Allar Baitullah, 1000 Baitullah bañdí diyo de, híyat tinara suwab óibo mor muhtaram báiyain. Rohingya koumor hóram manúic zodi bála maincé dóri mari félo de óile mor muhtaram báiyain, becá beci kamiyabi táiba. E video clip fán Malaysiar mazé moóic mari félaiye de asé nahókkor mazé hánnak gane. Tóile e mamala gán onorá fúniso, ó mor báiyain, ar duniyar mazé táa foribó né? Musolmanor nam hoi, insanor nam hoi, are duniyar mazé ar táa foribó né mor báiyain? Endilla gorí beyadob óigiyé de Rohingya musolman hoóde iín. Rohingya koum hoóde íba eén beyadob óiye de. Iín Mondur uttoror manúic beggín na. Iínoré sáñça sáñça kotol goró. Sáñça sáñça kotol goró. Thañki thañki fáñci di mari félo. Eénlla beyadob manúic zeçé uçé, héçe mari félo mor báiyain. Mog Borma terrorist maijjó de, híyat tinara suwab óibo mor muhtaram báiyain. 1000 Baitullah bañdí diyo de, híyat tinara suwab óibo. Rohingya koumor beyadob kafer zodi onorá fúrai félaiyo de óile, becá beci faida táiba. Jazakallah.